Kolam angkar jupen diletum katsaham pangsong pen ke klem tang kedam tang aningkan suri hini ra kretrok aningkan pen pining suri hini ra engkor ra plian katsa klem bom wang bom arta ningkan ner kep nang ke chok pini mationg thom kep suri hini ra engkor ra pli an ke ningkan ner kep ake chok lo lasi la bangso ke chok long PPC ke klem ke dam ma po alam nang le tumpen kachini je phan nang kar jupon la hello katsa hamphang song pen suri hini ra kretrok la bangso song parjab det pen nilitum ahok pet rat along kengkam ke chior la ke suri hini ra krener ke pen si rat asai klem pon lo athe hala so ke amahang ke tek mirak lang ama tapi rita ve so na tha keng kamedam ta intang te de lo ama se ke asap o chiar leng asap o intang leng nang che krong ke 17 18 pensi bang uncholo ama sila so pena bang ke nilitum ke chengsi abang ke rat asai ke claim lalo research strip pu song amen pen district level along isialu pi penajok nilitum pinangan kapacit tak te pin pen Karbi Anglong ko pipi hormu ko pipi lo kisung la East West Karbi Anglong long an nilisum katsa teamwork claim lo ningkan isirai beng lom lam an la si dak ke thek long bangke bisi bangke rat akisung mang thetan la ke actually nilitum atadiat la bangke rural areas inglong atok ano lapen border areas lapen ladak tikok tiki kiduk kilak atum aphan me lele me tangte lang tangte tuwar lele me lele lang lele lapuson si pinangan ke theklong do apot si nilitum ta un anpen abang ke sisong pilo ba officer ke the tom hasna me chingki pisi pinangan abang ke nilitum rada thengno waning tung tedet pepon ma pulutang te isi kechiparuka iji phan kalidet pubang sini tum thek dam long dam ke thek dam long athe claim pilo pinangan hem hemipi jangrepi tom phan sitame area bang sini tum pu chotpo langsung mepi blok lapen blok wise tum pulo blok phan le tame halada ke parlu dam la pulam lo lapen same langso blok alom lam sitamini tum at 2018 19 alom ake claim abang ke hadak heme jangre atum phan jitu I hem arit avepin la sona long nilitum song pen chingki chethan pen pinangan ke chirap chitu pen masila heme jangre aphan hum thom pli ahem kikim kerang pi ekipetang lapuson tamenitum arjab dun lo baklem petang dun lo lake nilitum le pene pukali alang tuma bahalo lasi kisumana bang ke rada thengno sitame kupima ke claim an ke chun an tame ke than me bon sitame isi ciparuka baga cipinda ka son mandat nang nagji masih kisuman nilitum lapuson si dujoy titi lapen pinangan ladak nilitum hampang song pen bang kripo o somar tum phan sitame jangre ngatum aphat lu ko pacharli pen non ke akang tu yang dengan ke charli atum ta dulu lasi non kedam tang sitame ako pinangan atum sakuri ke hang pen pura corruption ake claim atum phan sitame ni tum chisong dut claim dut ason si claim wang lo tame nilitum corruption alop lahai ka chisong lo pote abang phubang piphan jong meme sitame methang karbi hian masini tum ki jong kang tung te la pen rada thengno kewan pen atum ha pachini dak ji pata kisung do etame nilitum bangke la tum han nongno ki ju leke claim ji la pukali sitame rada phana ka chong thui bang ington nang ji itu ahok he pen atum han ke pa chubai pachurai pachuke pen rada phan adukang hoya bang vivedet nang ji
lasi kelong nang ji rada tum kelong nang ji right do pulutang de dokok pote pivek nang po labang sualong bangke ni tum katsa hampang song pen thir thip bang se chi song pon lo lapen kipleng play do lang kipleng tang ta do lo da sila bangke nili tum aporo hot pini ke tum ke ningarongar ni pinaka masi hola high activities kachi song le klem rote kasor sar mande masih ahopel pini ke ni tum ka ningarongar ni masih lahai activities lo pulote song claim ke pini akar jap long si do ko kamat ake sorsar le rok titiang deng do ko ama si nili tum nang dom phan chuning ri lo nili tum isi katsa phang song pen son thoma ke mang bang ke than pon po nili tum katsa vision po si nili tum isi pin lo katsa mission katsa vision nili tum 25 katsa vision 26 katsa mission lapen 27 katsa Karbi Anglong Territorial Social Security Association Vision 27 Katsa Vision 27 pusini tu mission nilitum deng ponlo assign ponlo labangke corruption abang nitum cisong ponpo lapen Karbi Anglong along abangke hokpet lo nilitum claim lo pinan claim lo sitami nitum non la sodak bang so sai dokok penitum asapo Kachington son si dokok sitame free patalen mane ake joy pen pota ki PG alama bangke ni tum kicengsi ningkan si ni prang bata jong thiblo ni le tum lake ako ningkan mi pen bangke chicheng po